Bok ljudi i dobrodošli u još jedan part Danganronpa playthrougha. Evo, zadnja epizoda nažalost snimala zvuk, ali mi se corrupta audio file i zbog toga mi je užasno žao, ali sad ćemo nastaviti gdje smo stali. Znači, jako je niste, sad moram malo pričati sa ljudima. Damn it! What? Wow. Idemo se sere. Sviđa mi se način humora u ovoj igri. Okej. Što imamo? A, što tu Nagito radi? Yep. Ili što će biti ponovno stisni. Okej. Sumnju mi je Nagito, ne znam zašto. Uopće, moram provjeriti. Što je bilo sa mojim petom. Treba... smrdio se. Šta? Okej. Kaže space clean, ali ne mogu cleanati. A možda drugi space. Nije mi jasno. Zašto neće space? A ne znam. Ovo mi briga za taj pet. Ajmo mi to ovdje. Aha. Dobro, ovdje imam mapu. Što je bilo sad, sam mogu selektirati? Aha, opis. Tutko. Imamo ono kuma doj, ja. Nice. Da, htio sam još pričati o tome kako počinje izlazit kao treći dio Danganronpa anime, to jest nije baš treći dio, taj Future arc ima, to je valjda nastavak na prvi dio anime, a ovaj Despair arc je radnja ove igrice. Znači što ne mogu to gledati zato što moram prvo ovu igricu finiširat, a baš mi se gleda iskreno. Čujem zapravo pozitivne donekle komentare za to, tako da... Okej, ajmo... Idemo van odavde, idemo entrance area naći tamo gdje nam je rekao Nagito da idemo.
Lol, sam malo. Okej, idemo vidjeti. Evo čijaki. Monome. Nope. I think. Evo, opet smo se svi okupili. Hey. That's... Wow. It is strange, no? That's weird. Da, Hey. Huh? i peko je nestalo. Joj, tero, Well ne. done. It smells... Well... Yes! Wow, jel moguće da je ona opisala prđenje? Not like that. Wait. Wow. Ajoj. Ajmo vidjeti šta ima tamo. Ići je truplo. Bijako je. Byakuya? Why is Byakuya? Ovo sad postane zanimljivo. Napokon će biti trial. Jebi ga. Donekle najzanimljiviji i najmisteriozniji lik umre prvi. A mislim da baš zbog toga i misteriozni. Što je Byakuya tu uopće radi? Hey! Are you kidding me? What the hell? Ja moram kume. Thrills, chills, kills! Could it be? A ne, sam se ubio je. That's right! Of course! Ne vidim mu se faca. Laž.
A ne, onak, zaš bi se sam ubio. Could it be? Why? Gdje, kak je peko sad tu odjedam? Gdje je ona bila? Phew! What are you gonna do? A body has been discovered. Now then, after a certain amount of time has passed, the class trial will begin. Hey, correct. That's impossible! That's... No, no, no! You can't! On my grandfather's... You have cramp. On my grandfather's... Great. On my grandfather's... Wow. Emergency! This is kind of classic. You ain't my comedy partner anymore. Cool. It hurts so much when you hit me with a charging corkscrew attack! Nije mi još baš jasna monomina svrha. Fine, fine. What is this? Oh. What's going on? Ovo će biti zanimljivo. Understand? Please wait! So... I won't forgive you! Major no. Shut up! Shut up! Wow. But... No! However... Ne znam, iskreno ne mogu smisliti ko bi ga mogao ubiti. Nekak sumnjam malo na ovog inženjera ili šta već. Yep. What we need to fight is not... Meni nije jasno šta njih monomi želi odvesti do smrti i nagito. There's no mistake. Ajde čijaki. Well... Okay. I know! Pointing!
Aha. Naravno. Ko sam posrao uopće. Da, Kazuichi mi ja mislim najsumnjiviji. Ne znam zašto jednostavno mi takav vibe ostavlja. Ne znam, nikad mi je super, ali nekak mi nešto ne piše kod nje. Sumnjivo mi je nešto jako. Možda ima nekakav alter ego ko ovaj iz jedinice, ali nešto na tu foru. Intuicija. I won't believe. You are right. This is the worst. Something like this is hope. The Monokuma file! Šta je to? Hey! I don't like this. Why you? Allow me to explain. Oh. Mother Teresa mask. What's this? You stupid brother! Damn it! Dobro, vidimo što tu ima. Jadan bijak. Ok, znači bio izboden nožem, to preko 10 puta. Da baš, šteta. Fora je što napravi flashback scene, to mi se jako sviđa. Ček. Što su? Nice. Shoot bullet. Okej. Idemo što tu se mogu investigate. Ima ih šta ima u Durelinu.
case. Aha, tu su bile one naočale, night vision naočale. Ok. Smoky. Something's going to happen beforehand. Nice. Ok, sad idemo otkriti da su naočale bile one kutije. Baš. A damn, znao sam da će on sigurno među prvima umreti, ali... šteta. Night vision goggles. A mislim da je vrijeme sad prošlo, tu bih htio završiti ovu epizodu, pa ću odmah nastaviti lijepo sa partom 9. Vidimo se u sljedećoj epizodi, do tad mi uživajte, pozdrav!